大同吗？啊，的，继续，新鲜人元气，就怕说跟着你的，准备的准备那么说当，Więc najpierw 咱那新chciałbym的去了后，pozdrowić用不着了呀，wszystkich, całą那sangę zgromadzoną w różnych工作上继 klasztorach, 续下 wszystkie 去，mniszki i mnichów, którzy słuchają tych nauk oraz wszystkich innych przyjaciół w Darmie, którzy zgromadzili się w internecie, żeby słuchać, 老头大的 słuchają 呢，tych nauk przez internet. Pozdrawiam 这么 wszystkich 没 też. 得需 Sidelek, mam 要的了 nadzieję, że 呀，macie się 那呢，dobrze. 卡张，必须了我还啥的，啥子玩都切不呢？Więc 不切的我 dzisiaj 啥，chciałbym 嗯，kontynuować nauki. Wróćmy może do tego, do tej struktury tekstu Lamy Tsongkapy, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy. 啥子玩都切不呢？啊，对了呀，俺的啥嘛这啥子需下来要买着，吧？Więc, Lamanga badi naneda. Sabje dele więc kuba chidr z kuba tych ki wszystkich saya 50 cheba. strof o guru Lama Dina da Tsongkapa tangbuda podzielił niwa je na dang. kilka Sumba de głównych shusen. części. Da ringo swaba de da Więc kadruba sa sumba digi. przeszliśmy przez Shed pierwsze box ki trzy shyate. Ana di zele ya. Ana punkty. shiba lame zeda kola chidar chawa sa de. Ya tu yero. Trzeci dotyczył, Da dine tangbu ngele ya więc kadruba sa dzisiaj digi. Da shed będziemy ma omawiać shun san da trochę tę kazang kadruba sa trzecią de część, siksin czyli, lama yene ngundu tuli tani dewa to. czyli to, Deren jak deva tsamze ge lame ka słuchać nangani dewa kula poleceń guru, jak sik ta dirba. praktykować polecenia guru, a poza tym, i potem przejdziemy do Lame ge kolejnej ka khar nang bine ya strofy. ta tele dawra mishawa tedan gewa chayo mare sak I dzisiaj tezgire. jesteśmy, i dzisiaj Ta jesteśmy digi właśnie przy tej kabdili ya ane strofie o tym, rijung jak praktykować, aby ngaz je mm, jizun jizun milere bege ta loma dawa do ta ane nima do sa ni chungbe na ane ta dawa do de rijung ba cha de yorma. że Ta ta najbardziej na ji inteligentni, najmądrzejsi spełniają polecenia Rizhumbade guru z milere zaangażowaniem i be radością, a kiedy jizindate nie są do tere tego rwa zdolni, karsa wyjaśniają mu swe powody. kuti I lebe tą shushe pierwszą nirwadi część o tym, o ene rizhumbade spełnianiu rwa poleceń guru już omawialiśmy podczas dabu bale poprzedniego be jizu wykładu, rinpo przez shungi poprzedniej sesji, ale jizu dzisiaj kundu shungi chciałbym ma ten temat kontynuować ta jizu dine ada i posłużyć rizhumbade się samsam kwanga przykładem chi harshwe Rechungpy, samsam chi tego jak jizungi kala Rechungpa nyema yinba tende ji jakby noni rwa kasang di wypełniał czy nie wypełniał polecenia Yuyu swojego go lamy de Milarepy. shu ba ane do si rejumba de Mówiliśmy już, lama jizun przytoczyłem ya już tą wam tą yuyu historię shushen o tym ane di rogu mage ro jaka, korshu prawda? ane mage ma ja che do ane jizun Że kiedy Rechungpa okazał trochę jizun brak bu che szacunku yu ane wobec jizu swojego de guru na Milarepy, ane ya ra ju na la le ya ane A jizun Milarepa w bu tu chung lo ma odpowiedzi so ya ra ju zademonstrował che pewne lo ma so cudowne di na mocy lo le be ta i wszedł shu ye ane di de ma do wnętrza rogu jizun jaka rejumbe mimo ge że ma rog ge jaka cha nie de zrobił ko się shu sin większy, de wa a ta Milarepa dim nie le zrobił ya się to mniejszy, si on się zmieścił do tego rungshi da guru shi jaka. ta I to jakby rungde de the love było story le pewnym jide ko chen che remedium, bi na love story nam chi pomogło trochę sidung da cha ba ye ji zmniejszyć ta dumę dung de Rechungpy. je Teraz powiem inną de le ya historię o Rechungpie Milarepie. de kan de slabi na ji ju bu ji nya na chu bu sa de le ya ane nya na chu bu sa de Więc to się działo na w ji ju ye czasie, ji ro de le kiedy, ya shu ane e, ri chung ba de pu bo ku ma sa de le ya shu be kab le ya de bi de kiedy sa ne ane Milarepa i re Rechungpa ba przebywali w Tang xie meng Dropung, bu ye ba che ane Nianang, yama yuan da i meng bu chi tam du bres ane Tam di wokół Milarepy kaza gromadziło mi się ma bu bardzo shu yi wielu so różnych uczniów, nie tylko Rechungpa, Piru było też sane bardzo wielu patronów, lama yi dang kanzhu ge sponsorów ane rizhung be ge i tingam tak nang le dalej. ya ane kuma nang che ne ane ji ju reba chenpo le ya suwa tab ne
En W kapji tym du sama czasie jizun milere ke Guru, namsa de da tibyu Dakinie, sunga. Dakowie Kada pojawili sangi się hiru kubiri ke w yenki śnie Reczungpy i yunere zainspirowali go, namsa by ngi poprosił uytile ya. Milarepę En o jizun opowiedzeniu o nambar swojej sungu historii życia i kibiwa. to było właśnie, Oda di sungsa de to była di właśnie ta kawa historia, subar sana di która później nyana tuju została siya tere ya. En korloma mambu di jakby somsi. spisana Tin zobe przez, kapile ya. En czyli yizungbe ta cała ki historia tuyu życia, shishene. En którą lama Milarepa jizun opowiedział, która została sangi później namsa spisana, subar des. którą znamy do dziś. Da tene I to się stało rizhungba właśnie kong. za En da sprawą Yulia Chayaki, prośby en Reczungpy. Tongdun Shushenbu Shibji Yabja, Yuzang Chayaki, Tongdun Shushenbu Yabche. Później zaś, kiedy to się zdarzyło, Reczungpa myślał o tym, Tagadan żeby Shin Ti wyruszyć do Kolia, centralnego Tybetu. Kabi Gendu Karchumbarsana, I, Yama Mambuchi, i en takim Yab dodatkowym Samarata, Lama Jizune, en Kongi Ste, jakby Loma warunkiem, czy też sytuacją, która go Rizhumbadi, do tego en Kongi skłoniła, Jagal Kari Yinzang, en było to, Milare Badapaji, że wielu Kebar Tole patronów, Chikine, Dide, wielu Shene, lokalnych Tagana, ludzi, Nyama którzy Shemba przychodzili, Tibiyeki, odwiedzali, prosili eni o nauki Shemba Reczungpa i Tibu Ma Milarepy, Chayaki, Rizhungu zaczęło Yinzile ya, jego Jagal jakby Kongi Ma szanować Yinziyang, lepiej, Gemba bardziej Tibu niż yang, Milarepę. Bo Ryczungpa był Jizun Bashi młodszy, de bo on Kujun yang, Jagal Kongi Ma był w Yinziyang. Indiach, przywiózł różne nauki z Indii Tide Yizata Namgyun, i zaczęli go Lama traktować lepiej Jizun, niż Milarepę. Jase Yin Dawali mu na Gunjun ya, ta przykład Nyama Mambu Chungwache, en wspanialsze Ningu Mambuchi, dary, Pyugriyas. lepsze Ningu Pyugi sane, jedzenie, en Rizhung Bala traktowali go Tos Ningu lepiej Yaga Chung, Lama Jizun ya, na Ningu różne Shida sposoby. Chungdwa. Tene ya te Machung egi, Nisu te Rizhung egi Gongmidu. Ta Więc ta ina cała Rizhung kar sytuacja Gongbar sana ta, martwiła mi nale ya Ryczungpę. be dinde biwa pyunge mangbo shibishtu. Tinde indu sane, ane Reczung Lama Jizun pomyślał, lada, tak wiele ludzi Lama przyszło, Jizun tak lada wielu tele ludzi dało mi manga, tele dary, sangwa, yigire a guru gongshene, ane Milarepa też tu jest, więc z pewnością Tizi mile dostał kujune ya pene ta, lepsze, jeszcze lama le większe ya dary niż tungur ja. I sangbu wtedy udał się do yinbichi Milarepy, do luwa ya jego kusha jaskini i tu yigire zaproponował, was. Tide zróbmy indi zata cok. ngara Na pewno peba ja dostałam nili bardzo ya wiele różnych ningur karang darów, chungwa tizi jedzenia i twane ya picia. Ty reba pewnie też shenda le ya dostałeś wiele ma takich di jeszcze songol wspanialszych na darów, shene więc ene może ma di zróbmy reba shenda razem, le di tere nala ya hu mendo zorganizujmy Gana cheche Czakrę. gosche Dobrze jest la podzielić się pyoge shuduwa tymi en darami, tele ya prawda? lama I jizun ge więc oda spytał reba de Milarepę chigire w ten sposób i tene ya Milarepa di się ta zgodził. nyen ge kela Oczywiście, ki powinniśmy to te zrobić, yang dum oczywiście. dom de chi ti na le sha shi te da te Moje chwa ge dary, le ki ki to tene ya znajdują się tam w tym ene pudle, rizhung tam w ba tej di skrzyni yang dum dom tu de chi obok. ta ko I ye dom de Reczungpa ya ma podszedł, shela ya zajrzał ta pyu dam ma de tej cha ta skrzyni. ko ye Powiedzmy, że dom to była jakaś ko ye drewniana dom de skrzynia. le mendo ti na lo le ya To jest kiedyś ene rizhung ba le były w ga le Tybecie di takie sane skrzynie, w których się ene trzymało lama masło, jizun ya kser i tak dalej. sha to Więc sha kambu Ryczungpa sha zajrzał do be tej skrzyni i chi ki da men de sha zobaczył tylko trochę be takiego kambu shi ji suchego sun ki mięsa, dores ene bardzo, pyu bardzo ngombo de sung mo ja me wysuszonego, de chi taki malutki dores kawałek. ene chang pyu Był kuwa kawałeczek khan sa ji da de kuwa sera, sa ji i to yoro da taki trochę już kuwa khan ya de podstarzały, samba kawa mana kana le zazieleniony kawałek ene rizhung ba sera, i było lamsa też de trochę masła i to tu le wszystko. ya de magar Więc Ryczungpa chi poczuł luo się khan shu chung bardzo se źle z tym. ta chi 툭 마가르 툭 함부로 충도 콩고 공부 있는데 라마지 주인라도 십지 평에 이기래 Ponieważ 콩콩이 myślał, 야가 평계에서 że skoro 라마지 on, 주인라도 대외 야가 że 평이 skoro on 주시 제대로 otrzymał 내가 bardzo 콩고 dobre 시 takie 유사 różne 라마지 dary, 주인이야 다 a to 닝구 spodziewał się, że 배 Milarepa dostał 또 jeszcze większe, jeszcze 닝은서 lepsze, a tu 사마래 się okazało, 닝구 że było wręcz odwrotnie. 태자지마도 매버디 Tak jakby 엔시 ludzie nie szanowali Milarepy, nie cenili Milarepy. 데네다 라메 라마지 준가 나자다 비주 사모로 냐마티즈 초소 저거를 제가 서인 손세 라마를 필요 라메 심심도 나체 라마지 준가 남도 매비 심심 나네
Więc qiabda. ponieważ jakby Ane rizhongpa는 다 이제 투이드 amba i 공부 dodatkowo 차려봐. Milerepa jeszcze powiedział, o 제가 대 przynieś mi trochę 젠제시랑 tych 말람시 rzeczy, 쭉 bo 롱버들 żeby ci wszyscy sponsorzy, 걔네는 darczyńcy rizhongpa faktycznie 프랑스들이야 zgromadzili 되게 jakąś 고급 zasługę, to 소비야. powinniśmy zjeść 딱 chociaż troszkę 야마티지 제가 tych 페미스 darów. 도자 아래사나 I 라마상게 Reczungpa ze smutkiem patrzył, jak Milerepa 그 고급 jakby spożywa 고급질이야. te 고급 drobinki tego 고급지게 나라 zapleśniałego sera. 두루마르지. I tak 나라 두루마르 두루마르 니 i 남아지 꿀 podawał jakby 두루마르지 go 두루마르지. Reczungpa nie był w stanie 얘네야 tego 딱 jeść. 될래야 닝구를 맞지. I poza tym 애는 czuł się 나네 bardzo, 닝구야 bardzo 버티는데 smutny. 닝구를 To 안 jest 버텨. 야고 prawdziwy Buddha, to jest 근데 najwspanialszy 인도산에 lama, 누가이나 jaki jest 나랑 다른 tutaj na 상고 świecie, 근데 제가 a ludzie go nie 탐험주의야 szanują, 대세 ludzie 나와 nie 탐험 dają 정보를 mu 쉬니 dobrego jedzenia, źle 잡도데 go karmią, to 유튜브를 jest 제가 straszne. 상성도 따이네 이제 제제 유령부 대비나 라메게 샵도 민주의 띵도 단독 Więc Bryczunkpa pomyślał, że jeżeli zostanę tutaj dłużej z guru, to mój guru umrze z głodu, bo wszyscy dają te datki mi, a nie Milerepie. To muszę opuścić to miejsce. Więc w ten sposób Ryczunkpa myślał i postanowił udać się do centralnego Tybetu. Poszedł oczywiście, jak już postanowił, poszedł do Milarepy i powiedział mu o tym. Powinienem iść do centralnego Tybetu, to będzie moja pielgrzymka. Będę mógł zobaczyć wreszcie Samię, będę mógł zobaczyć posąg Dzioło i Siakya, będę mógł okrążać te święte miejsca, więc to będzie moja pielgrzymka. Na co Milarepa odpowiedział: Milarepa powiedział, tak, twoi przyszli uczniowie są w Tybecie centralnym, ale to nie jest dobry czas, żebyś tam się udawał. Natomiast, ale Ryczunkpa był bardzo uparty. Naprawdę nalegał na to, że powinien teraz tam jechać. Milarepa nie wiedział, jak na to zaradzić. I w końcu odrzekł, okej, jeżeli naprawdę musisz iść do centralnego Tybetu teraz, to żeby uniknąć wszelkich przeszkód, najpierw musisz 100 razy pokłonić się mi i mojemu domowi, musisz zrobić 100 okrążeń wokół mojej chatki, musisz ofiarować 100 mandali, 100 torm, 100 takich darów z wody, wykonać 100 caca i tak dalej, wyrazić 100 wyznań i tak dalej, i tak dalej. Więc Ryczunkpa się ucieszył, to tylko tyle, to oczywiście, ale fajnie, no to ja idę do centralnego Tybetu. A i następnego ranka oczywiście zapomniał o tym wszystkim, co miał zrobić, co mu Milarepa kazał zrobić. Po prostu przygotował się, miał swoją szatę, wziął ze sobą tylko pojedynczą, bawełnianą szatę. Często mówiono, że obaj nosili tylko pojedynczą bawełnianą szatę i dlatego często byli nazywani Reczen i Reczung, czyli Milarepa był Reczenem, a Ryczunkpa był Reczungpą. I mieli ze sobą też taką torbę na jakieś jedzenie, na campę, na jakieś podstawowe rzeczy. Więc i jakąś czapkę. Ta torba na te rzeczy to była w zasadzie taką siatką, to była taka jakby torba z siatki, tak? Teraz też mamy takie siatkowe torby. Chodziło o to, żeby
ta torba była przeźroczysta, bo jeżeli będzie przeźroczysta, to będziemy widzieć, że mamy, co mamy i nie będziemy, i nie będziemy wkładać tam zbyt dużo, wtedy nie będziemy przywiązani do tego, co mamy. No i miał swoją czapkę panditi, którą przywiózł z Indii i poszedł do Milarepy po błogosławieństwo na drogę. Milarepa powiedział, Rechungpo, spędziłeś ze mną bardzo długo, bardzo wiele lat, nie wiem, czy się znowu zobaczymy, więc może ja cię odprowadzę. Było tam takie jakby skrzyżowanie dróg, powiedzmy, było takie miejsce, w którym rozwidlały się drogi i gdy tam dotarli, Milarepa powiedział, 짬내 대비이나 아니 공가 되라와레스 다나시 곰신 라메 총레 대비이나 그래서매바 파르제매바 용거레스 다이나 교랑에 칼마냐메시 kiedy na przykład ptak opiekuje, jak kura opiekuje się jajkiem, to jajko dojrzewa szybciej, kiedy jest otoczone tym ciepłem matki, ciepłem kury. I to tak samo było z tobą. Cały czas byłeś przy mnie, ja cię jakby pielęgnowałem, jakby dojrzewałeś w moim cieple, teraz odchodzisz. Rechungpo zaczął płakać. Prosił go o błogosławieństwo, prosił go że zawsze będzie go widział jako Buddę, że jako zawsze będzie go widział, on zawsze będzie jego guru i tak dalej. To była daleka droga, to nie było tak łatwo dojść jak teraz do centralnego Tybetu, więc Rechungpo poprosił Milarepę o błogosławieństwo, aby błogosławił jego stopy. Milarepa też złożył swoją szatę, złożył ją, i położył ją na ziemi i kazał Rechungpie usiąść na tą szapę. Zazwyczaj to jest bardzo wielkie przewinienie, żeby stanąć, czy nie daj Boże usiąść na szatę swojego guru. Ale Milarepa powiedział, to w ten sposób stworzyć dobrą więź, to będzie dobry znak. Jeżeli masz pozwolenie guru, to możesz usiąść na szatę, więc bardzo proszę, żebyś usiadł teraz na tą szatę. Rechungpa usiadł, a Milarepa usiadł na taki wyższy, w półlotosie, na takim dużym głazie, który był obok. I w tym momencie Milarepa jakby zapadł się w ten głaz, na którym usiadł, i do tej pory podobno jest tam odcisk Milarepy, siedzącego Milarepy na tym głazie. Tak czy inaczej, i Milarepa zaśpiewał wtedy pieśń, że moja linia składa się ze złych ludzi, ale dobrego przekazu. I zaśpiewał taką pieśń pomyślności. A dodatkowo powiedział do Rechungpy, kiedy będziesz szedł kiedy dotrzesz do centralnego Tybetu, to spotkasz pewną sukę, która złapie cię za nogę. I wtedy pamiętaj, aby utrzymywać swoją praktykę. Rechungpa pokłonił się Milarepie jeszcze raz, poprosił o błogosławieństwo i wyrecytował różne modlitwy i odszedł. Milareta został jeszcze przez chwilę na miejscu i myślał, może Rechungpa się odwróci jeszcze. Może ja zostanę tutaj, bo jeżeli Rechungpa się odwróci, a mnie tu nie będzie, to będzie zły znak. To będzie smutny, jak on się odwróci po drodze, a mnie już tu nie będzie, więc zostanę tutaj jeszcze chwilę. I tak siedział tak przez jakiś czas, patrząc w stronę Rechungpa, ale Rechungpa się nie odwrócił. Nie patrzył za siebie.
Chungpa był 남아랑 bardzo 취해서는 요게 치명이 되면 szczęśliwy, że 때야만. wreszcie może ruszyć do 아니 centralnego 남아 그좀 Tybetu i 조선 nie 장군이 obejrzał się 되게 za 장을 siebie 봐. 장을 nawet 그 치명 raz. 저거 치명 되나 나대 Milarepa, 만나 고쳐 방도 Milarepa 동도 대 장에 제 patrzył, 치명 patrzył 그라대요. na mnie, patrzył na 치명 niego i cały 딴 czas 치명 czekał, czy on 그랑 się 맞으더니 odwróci, czy spojrzy na 라면서 mnie, 뒤로 bo 풀래. jak się spojrzy na 자꾸 mnie, a mnie 치명 tu nie 때문에 będzie, to 떨어지고 będzie mu 그래 bardzo 계속 smutno. 되네. Tak 딱 więc 라마도 tak 채돌라야나 z 노다게 miłością, ze 봐야나 współczuciem 아치에도 jakby 요하네 podchodził 내가 루 do tej 고원셰네 sytuacji, 아니 쭉 żeby 맞대네 nie, 아니 żeby 라마 jego 지중고 너 큐지 손에 główny uczeń 리중부 예르페네 nie czuł się 쳤어 다 준주 jakby 소치레 rozczarowany i smutny 예르페세네 na drogę. 아니 룸버 구겨질이야 또 장로 예스질이야 아니 작바 미드니 주이세네 아니 리중부 겹겹 쇠쇠 베 리중부 또 Ale 쇠바데네 비 그래도 ponieważ 상마 포도 Reczungpa się nie odwrócił, to 제 Milarepa 조선산에 아니 pomyślał, o, 리중부 coś tu jest nie 풀이야 tak. 아 다낭에 To się 라말레야 przerodziło w pewną przeszkodę 라마디 dla 리다 Reczumpy, więc 셰이케디 다낭에 Milarepa 차가 꼬아도 wyemanował 야고지 zbójów, 마제 którzy napadli 주산 na 디스 Reczumpę, 야고르디 중마소 pobili go, zabrali mu wszystko, 기사레 삼제 co było 기 춤제 wartościowe. 라마 이르 검네 I zaczęli też 디산에 아니 mówić do niego, 차고티기 kim 차고 jesteś, 미드니 Repo, jak 남바테세 się 아 nazywasz, co tu 예레 robisz? 숲샤 I wtedy 근데 Reczupa zdał 타고 sobie 땡 sprawę, że w ten 디스 sposób to 디산에 mogą 아니 do niego się 나르마 odezwać 차고티스 메르 tylko 셰제 나르마 emanacje 공원이 jego góru i 셰제기 zaczęło się kłaniać 레바 przed 둥지 nimi. 야바시브레스 레바 디스에게 아니 I się okazało, 리중베게 że 냠세베 bandyci, 쳇 zamiast bandytów to było 아니 교란 7 repów, 가르니스 라마수 którzy przybyli, 리콘마소 aby po prostu 이제 wystawić 저기 Reczumpę na 아니 próbę. 리중보다 또 공다 중부 열어봐 중부에 얘긴 뒤에야 이제 깨져 튕긴 게 레바 Ryczumpa pomyślał, 쳇다는 o, to 쓸만해 dlatego, że nie zrobiłem tych wszystkich pokłonów 이게 리중 i, 튜버에도 i tych 공원체는 wszystkich, 람사탕 i tych 튜진에 wszystkich rzeczy, które 다차도 miałem 디산은 zrobić, 람산 디즈니 튜버 뒤세 zanim 아 odejdę, 이 교란파 조지산에 Milarepa 아니 그 치미지 nakazał 떠들의 mi 삼손에 wykonać 아니 te wszystkie 치미 praktyki, 게 a ja ich nie 마송 zrobiłem. To na pewno 레인지산에 dlatego 딴 교란 teraz 어제베 이거 tak 멘로삼 cierpię. 진짜게 때 셈제쇼 진짜게 냠세베 체도 용어이스 근데 다 Milarepa po 교란에 prostu 그러시나요 martwił się, 어서마레 że Reczupa doświadczy 근데 więcej 인도산에 다 przeszkód w 교란 ten sposób 나도 i 건드담에 nasłał 인도산에 tych 저 repów, 문제네베 이스 zbójów, 다 żeby 교란 위에서 oczyścić 송수 송과 te potencjalne 아니 뒤지 przeszkody. 리중바바 배가신 쪼신도니 하 지중기 샵지 올라네 들 몰라만 못 떴네 아니 배 가서 야보 체세는 다 위장 파테도 다 I wtedy, 위장을 패 wtedy 위장을 패 위장에 tych, 다다 pomiędzy 리중바 ci repowie 이 zamienili 폰이야 się w 깡배 Milarepę. 우르두 Milarepa powiedział, o teraz twoje 깡조 przeszkody 예카가 zostały 그래도 oczyszczone, teraz 깡조 możesz 우르두와 faktycznie udać się do 유유기도 centralnego 나와있으는 Tybetu. 거 봐야 돼 Reczupa 공 go jakby 샤브지는 거 znowu się ucieszył, padł do stóp 나와있으는 거 봐야 돼 Milarepy 공 샤브지는 거 i 보네 odszedł. 대상공 딱 I Reczupa właśnie miał to CD 너무 쉽지리야 딱 위장방에 szybkiego chodu. 사망하고지리야 패드는 와 I więc 사이는 mógł 서대 bardzo 도와도 szybko 저마디 과 przedostać 주인 się, 지진에베 주마고세 jakby 딱 되는 przemierzyć wielkie 눈물에 połacie 피하이나 Tybetu. To, 눈물에도 co 과 jemu 가르잖아 zajmowało jeden dzień, normalnie 아니 리중바 zajmuje na 열롱을 przykład miesiąc, 열롱을 패네 tak, podróży. 쇠부 지중사 W ten sposób 진짜기 딱 Reczungpa 개버시 dotarł do 개버기 Jarlung, 포단 끓는데면서야 i tam 뒤기 포단들이야 do 공수는 Jarlung, 패네 gdzie żył 딱 taki 쇠부 lokalny król 지중사한테 Tsepo 가르레스 라비나 Cieciung. 하다 포롱 춘중 I więc 나와야 zobaczył 가르쳐 ten 알았잖아 wielki dom 열롱 Cepo Cieciunga 주르디 i 리중부 pomyślał, że to jest dobre 주지 miejsce, żeby 최슈 poprosić o 쇠지 trochę strawy. 쇠지사야지 쇠부 쇠지사야지 차기를 피워 인사야지 I 된대식 딱 슬로롱 춘중 날 커요 이말에 제시샤 셰비나 하다 쇠부 치우사야지 열롱 to 주르디 zostało, 둥지를 대야 다다 남대 위송사야 여러분 벽이 전부 막 tak zostało opisane w 기바로 różnych 왔다 księgach 플랑카이 디버시 남대 historycznych 위송기 아니 tego regionu. 구유일이야 지중하검사 아직 근데 지금 제보 충분했어 개보 충분했어 단 너는 벽이 전부 누릅 차리고 어다 드레일 제보 사데 Więc 전부 jakby 누릅이니까 te księgi, jakby te historie te lokalne księgi jakby 강가야 wspominają o tym, że ten 아니 Cepo 리중비 Cieciung 전용 패버 należał do rodziny królewskiej, ówczesnej rodziny królewskiej tybetańskiej. Więc tak czy inaczej Reczungpa zaczął pukać do swoją, on miał taki kij wędrowny, taką laskę i pukał nią do drzwi. To
to była taka tradycja wtedy w Tybecie, że się pukało właśnie tym kijem, i wówczas w owym czasie król był chory, a domem zajmowała się jego córka, która kiedy Rirchungpa przyszedł, ona doiła Zo, czyli i kiedy Rirchungpa zapukał, to ta Zo się poruszyła i spowodowała, że księżniczka, która doiła Zo, normalnie ludzie nie siedzą na żadnym stołku, kiedy doją Zo, ale ona była księżniczką, więc miała taki mały stołek drewniany, a Zo się poruszyła i ona spadła z tego stołka. Pomyślała sobie, i była bardzo rozgniewana, pomyślała sobie, to jest to znowu jakiś żebrak tutaj, oni zawsze nas nagabują, proszą o jedzenie latem i zimą, i była taka zła i chciała odesłać z kwitkiem tego żebraka, otworzyła drzwi, ale wtedy zobaczyła bardzo przystojnego repę, bo Rirchungpa był bardzo przystojny, był bardzo ładnym mężczyzną, miał ładną twarz, ładne ciało, i nagle księżniczka otworzyła drzwi do takiego bardzo pięknego drzwi takiemu bardzo pięknemu mężczyźnie, i zaczęła się go pytać, kim jesteś, skąd pochodzisz, jak się nazywasz? Oglądała go od góry do dołu. Rirchungpa grzecznie wyjaśnił, że nazywam się Rirchungpa Dorje Drakpa, moim guru jest Milarepa i przychodzę z niam. Jest tutaj niedaleko lama, pewien lama, do którego chciałbym odwiedzić i chciałbym prosić o trochę datków, aby mieć jakby z czym, co ofiarować temu lamie. Więc na to księżniczka dała mu trochę campy, zaprosiła do środka i poszła do swojego ojca. I powiedziała, ojcze, przyszedł pewien jogin, Rirchungpa, jest wielkim medytującym, wygląda wspaniale. Może powinniśmy poprosić go, aby został naszym nauczycielem, naszym guru, albo dać mu jakieś datki, albo... Wygląda na to, że to jest faktycznie ktoś, kto długo praktykował, co ma jakieś doświadczenie w praktyce, i na co król Tsepo powiedział, ostatniej nocy miałam bardzo dobry sen, bardzo pomyślny sen, chyba o to chodzi, żebyśmy zaprosili tego repę, więc cokolwiek możemy mu ofiarować, ofiarujmy mu. Księżniczka zeszła na dół, zaprosiła go do środka, dała mu herbaty i zaczęła go pytać, czy znasz jakieś metody uzdrawiające, bo mój ojciec jest bardzo chory i nic nie pomaga, żadne lekarstwa nie pomagają. Może mógłbyś coś na to poradzić? A my się na pewno odwdzięczymy i damy ci wszystko, czego zapragniesz. Więc Rirchungpa przyszedł zobaczyć się z królem i król przedstawił się królowi, powiedział, że jest z niam, że nazywa się Rechen, na co król odpowiedział, słyszałem, że tam w Niang jest taki Rechen i Rechung. Czy jesteś jednym z nich? Na co Rirchungpa powiedział, że ten Rechen to jest mój guru Milarepa, najwspanialszy, największy z joginów, natomiast ja jestem jego uczniem Rechungiem.
투세인 송도가 Jestem 다 jego 잼보티 synem 눈에 serca, 있나다 예 powiedział 소남 i na co król powiedział, jeżeli w takim razie mamy bardzo wiele szczęścia, zawsze chciałem was zaprosić, ale nie byłem w stanie tego zrobić wcześniej, więc skoro już tu jesteś, bardzo proszę, teraz jestem bardzo chory, bardzo cierpię. Wszyscy wszyscy astrologowie i wróżbowie mówią mi, że pomóc mi może tylko bardzo urzeczywistniony guru, bardzo urzeczywistniony mistrz, więc bardzo proszę, jeżeli możesz pomóc, to pomóż. Guru Rechungpa pobłogosławił, zrobił rytuał Tseringmy, wykonał rytuał Vajrapaniego, Ushnishavidzi, Garugdy i tak dalej. I faktycznie po 7 dniach król ozdrowiał. Zdrowiał kompletnie. Był bardzo szczęśliwy, poczuł bardzo wielką radość i oddanie i powiedział cokolwiek, bardzo proszę, żebyś tu został, oddaję ci moje królestwo, oddaję ci moją córkę, oddaję ci wszystko, co mam. I Rechungpa przyjął to wszystko. I w tym niedaleko tego miejsca wybudował Rechungpuk, czyli taką jaskinię Rechungpy, można było powiedzieć, taką świątynię. I tam również do dzisiaj mieszkają Tulku, linia Tulku Rechungpu, w tym Rechungpu. 다 간다치기 응진나야 그래. 이시도절에 샤마르지레 간다치기 응진나야 그래. 간다체네 리중푸스야데 잼보티 진다나 체네. 아니 I również jakby w naszej linii, któryś z karmapów, przepraszam, nie pamiętam, albo szamanpów właśnie rozpoznał pierwszego z tych Tulków. Tak czy inaczej, Rechungpa wybudował tą świątynię i mieszkał tam 3 lata. W tym czasie cały czas pojawiał się wokół ich domu pewien żebrak, taki chory żebrak, który trochę trędowaty, który cały czas się pojawiał. Nikt nie wiedział, gdzie on mieszkał, gdzie on znikał w nocy, ale pojawiał się i przychodził do Rechungpy. W końcu Rechungpa go zapytał, co tu robisz, czego ty ode mnie chcesz? Na co on powiedział, proszę, jestem bardzo, bardzo biedny, okaż trochę współczucia, jeżeli możesz, pomóż mi, żebym wydostał się z tej biedoty. Na co Rechungpa oczywiście powiedział, dobrze, jak spróbuję, jak przyjdzie będzie jakaś okazja, ty zawsze przychodzisz, słuchasz moich nauk, jesteś cały czas, jeżeli będzie taka możliwość, to ci pomogę. Żebrak na to powiedział, o, bardzo dziękuję i cały czas kręcił się wokół domu, cały czas wracał, prawie codziennie. W tym samym czasie w Yarlung, w wiosce niedaleko, było takie starsze małżeństwo, które nie miało dzieci, ale było dość bogate. Miało taki duży, na przykład mieli taki duży turkus. To było takie turkus wielkości takiego małej piąstki. Ponieważ nie mieli dzieci, to zakopali ten turkus przy domu. I w końcu ten starszy człowiek powiedział,
będziemy cały czas trzymać ten turkus, to skarb zakopany, ten skarb. W ten sposób on nikomu nie przynosi nic dobrego, nie przynosi żadnego pożytku. Jak umrzemy, to ludzie zaczną się zabijać o ten turkus. Najlepiej będzie, jeżeli podarujemy go. Teraz mamy ku temu wspaniałą okazję, bo jest w pobliżu wielki lama Rechungpa, to może podarujmy ten klejnot Rechungpie. Na co jego żona powiedziała, o tym samym myślałam. Naprawdę, to jest wspaniały pomysł. Więc ogłosili wszemi wobec, że organizują wielkie przyjęcie, zaprosili sąsiadów, zaprosili rodzinę, zaprosili tego guru Rechungpę i podarowali mu również ten turkus. Przybyli wszyscy, przybył Rechungpa właśnie z żoną, z królem, z całym, z dworem, z wszyscy. Więc to był naprawdę duży turkus, ale ale pomyśleli sobie, że lepiej będzie, jeżeli ofiarujemy ten turkus tak trochę w sekrecie, nie tak przy wszystkich, żeby wszyscy widzieli, tylko na stronie, można było powiedzieć. I tak zrobili, ale oczywiście żona, księżniczka, ówczesna Rechungpy, zobaczyła to i widziała, że Rechungpa dostaje ten turkus. Ale i jednocześnie tego samego wieczora pojawił się znowu ten żebrak, który często kręcił się wokół Rechungpy i powiedział mu, może daj mi gdybyś dał mi teraz ten turkus, to faktycznie rozwiązałoby to wszystkie moje problemy. Rechungpa się zgodził. Tak, wspaniale, to dobry pomysł, proszę, weź ten turkus, ale proszę odejdź z tym turkusem, bo jak ktoś zobaczy, że ja ci go dałem, to na pewno ci ludzie rzucą się na ciebie, odbiorą ci ten turkus, będziesz miał wiele problemów. Weź ten turkus, ale odejdź, zniknij. I tak się też stało. Żebrak wziął turkus od Rechungpy i zniknął. Potem Rechungpa przekazał różne instrukcje do Poła, do Obardo, tym starszym ludziom, tej starszej parze i wszyscy byli zadowoleni. Ale żona, ta księżniczka, widziała ten turkus, tak? Widziała, że Rechungpa dostaje ten turkus i chciała go mieć. Po co takiemu repie Rechungpie jakiś turkus? Lepiej, żeby dał go mnie. Ale nie miała odwagi, aby tak po prostu powiedzieć, daj mi ten turkus, ja chcę turkus, tak? Więc nie miała odwagi w ten sposób się do niego zwrócić. Więc pewnego dnia, kiedy Rechungpa wyszedł z domu, żeby się przejść, księżniczka zajrzała do jego takiego powiedzmy woreczka, w którym trzymał różne rzeczy i tam tego turkusa nie było, ale był inny turkus. Tamten pierwszy turkus był taki dość duży, tak? Taki jak piąstka. Natomiast ten turkus, który był w woreczku, był dużo mniejszy. To był taki, przypominał trochę takiego małego lwa. To był turkus, który dali mu inni ludzie. Był mniejszy, ale był bardzo ładny. I księżniczka zaczęła go przymierzać. Przymierzała, a co by było, gdybym go miała tutaj, albo może na szyi, a może na głowie. Patrzyła w lusterko i przymierzała, jak fajnie wyglądałaby w takim turkusie.
타마텔에 Więc, więc, 우마네 그 więc zaczęłam 양자라 się 슬로서티나 jakby 룩네 przyglądać 네 sobie, jakby to byłoby 가서 wspaniale, 라버 gdy 띠네 jakby 동도 시기 pasował ten 가샤 turkus do niej. 근데 매 3년 나라라 Ale 이거 na razie 젠다 jeszcze 되다 ciągle nie wiedziała, 인도비네야 jak to zrobić, więc 젠다와 징구 odłożyła 징구 go. 네바르도 토바 I zaczęła 치고도 kombinować, 상도와 jak zdobyć ten turkus od Reczungpy. 근데 라마 교사는 폐네 수 전용도 사네 양 장부 지 데스 가르쳐야지 왕부 Kiedy Reczungpa 마상와 열라 wrócił, 마상와 근데 장부 망부 시부진 점제네 pojawił, 애네 to po 라메 drodze 라서는 spotkał 주시 innych 아바마르 żebraków. 버진 아주베 장부 To była taka mała grupka 부부장량이 żebraków, która 상하솔라 베 sprzątała, coś tam 데베나 robiła 데죠 wokół 뚫는 뚫대요 그 또는 넘기 딩기 딘데지 i 잘라지 byli 나로 bardzo 시키도와 biedni w obdartych 데네 ubraniach, 데데와 뚫는 뚫대와 상용나 그 on się 넘기 zaczął ich 잘라 pytać, 나로 시키지 z kim 아니 są, skąd 라마의 pochodzą. 장부들 Oni mu 인기슈 powiedzieli, że są bardzo 총재다 biedni, wędrują tu i 네 tam, właśnie 캬솔지 podejmować 다이네 różnych prac. 캬솔지 포장이 Może 잡을래야 dałbyś 쇼 nam 총도와 coś, co by 잡어 nam pomogło. Najlepiej, żeby to 이메다 było coś małego, co 남이 będziemy 뭐로 mogli 포장이 잡어 ze 쇼 sobą 포장이 wziąć na 잡어 drogę, 쇼 bo żadnych wielkich 다들 rzeczy nie 나를 zdołamy 가르나로 unieść 당기 유시 유시 e, 나한테 영어로 więc 갱원이 시작이 Ryczupa 영어로 od razu powiedział, 아니 o mam jeszcze 충분히 jeden 이거 taki 되게 mniejszy 기자를 유 turkus, 수준 więc 비관자가 będziecie mogli 되게 wziąć ten turkus, to jest dość 나상 małe, 장비 spokojnie 잘라놓으시나 weźmiecie go do 집중해서 kieszeni i 에너지 sprzedacie gdzieś, 그 żeby 도저 sobie 쟤네 pomóc. 남이 I 뭐 więc 텔레야 Ryczumpa wrócił do domu i żeby to tak 짬바 zrobić, że 짬바 nie 쟤네 mógł tak po 짬 prostu 뒷줄이 wyjść z tym 나와서 turkusem 뒷줄을 i mu dać, bo bał 뚫는 się, 거 że żona 대 zobaczy, 도도를 도도지 więc 딩기시 oblepił 애네가 go 그진 campą, 잡아로 oblepił go 쇼스로 ciastem z 포장이 campy 잡아로 쇼서 이런 말 하면 i 이거 되는다 kiedy w którymś momencie 짬바도 ci 도도죠 żebracy zebrali 잡아도 się z 막 tyłu 이거 domu prosić o jedzenie, to on mu rzucił, to im 다 rzucił tą campę. 계란들도 짬바도 Rzucił tą 묻다 kulę 마셔 z campy. 사실 신다지를 I 또 jednocześnie zaczął 저도 na nich 좀 krzyczeć, nie jedźcie tej campy tutaj, 걔네 짬바 odejdźcie z 마셔야 nią 돼서 gdzieś, 딱 jedzcie 짬바 gdzieś 진짜 tam 상부 dalej. 삼는 나로 딱 씹어지 나용 그릇 삼 Ci, 되는 봐 ci 얘네 żebracy nie 짬 wiedzieli, 얘네 co o tym 나 되는 myśleć i 짬바 배려지 pomyśleli 마도 sobie, 여봐라 빠 도도지만 to 근데 jest 라마르 trochę 짬바들 당기 nieuczciwe 나로 시키지 ze strony 딱그 tego 빠 Ryczumpu, 배도지 마도 że 누가 dał nam tą campę, a teraz 그게 가르쳐 każe się 그랬어 wynosić i co? 걔네 다 I 따라 co? 싸쇼 No i co mamy 싸쇼 zrobić 싸고 z takim 이나 kawałkiem 또 campy? 짬부 To 뱀바들지 jest za mało, 라마들 żeby 짬바 się 자지 najeść. 드가바가 되지 말았어 Nic z tym nie 상기고야 그게 zrobimy. 통 가르쳐 Ale 주지 jeden z 마세요 nich 닝고래 powiedział, 이나 to jest 가리기 prawdziwy 하고 lama, 나시라면 prawdziwy 그래 Buddha, 고서 więc musimy 사제 zrobić 구겨지고 dokładnie to, co 시키지 nam powiedział. 아니 Więc 자기 chodźmy 짬바 z tą 도도지는 campą 도색이야 dalej 도색이는 이나 로라 i zjedzmy ją. I 이거 wtedy ją 되는데 rozłupali na tingling kilka 바다 왔다 kawałków, żeby się podzielić i 딱 zobaczyli w 되는데도 środku 부족하다 시키 ten 유루처럼 저어라 turkus. 치 Bardzo by się ucieszyli 얘네 슈드 oczywiście. 총 말이야 Udali 슈드 się na 총에서 północ 짱보 상마로 do miasta 얘는 i 가서 sprzedali go i 루아한테 dzięki 뭐라 temu ich sytuacja 상대 faktycznie 루아 się 속에서 루아시 잘 polepszyła. 포도 상마로 추보 잘 Do tej 루아시 pory 어 그래 tamtej 너무 좀 części, w tym 주차도 mieście 되네 jest 너무 taka 진짜 dzielnica, która się nazywa dzielnica 그지 żebraków, 딱 되네 ale wcale nie jest 디엔에야 uboga. 너무질이야 여름이 I 날이야 to właśnie 에 podobno oni pochodzą od tych 다스리 żebraków, którzy 방한테 dostali 게라스면서 turkus od Ryczungpy. 방한지 줍니 란네 세베 때못다다 근데 때못다야 딱 미망부 씌우진 섬세 되네 란네 세베 Po 때못다 jakimś 딱 czasie 미망부 씌우진 w 섬고야 miasteczku 딱이 미망부 씌우진 섬세 딱이 니마들이야 ukończono 컨트롤 budowę C świątyni, 시스템이다 więc 딱 zaczęto planować 컨트롤 jakieś C takie 컨트롤 C wielkie uroczystości 딱 i 가로데 화사하게 księżniczka 씌우스를 봐 postanowiła, że będzie 이제 przewodniczyć tym 씌우스를 봐 딱이 세도로 딱 uroczystości i 미상으로 그지 소수지 I podczas 그런데 takich 시작 uroczystości 시작 zawsze się takie 딜레이 뭐라 그게 딱 가로 robi różne takie 집에도 순대도 딱 konkursy. 이제 Jest 깎아낸디 konkurs na 저기 najlepiej 근데도 남녀를 wyglądającą 때문에 근데 damę, na najlepiej 근데 이제 딱 wyglądającego 서지지 mężczyznę, 때문에 najlepiej 딱 wyglądającego konia i tak dalej. I 좋아라 księżniczka 좋아라 pomyślała, 시키지 najlepiej 아니 będzie, jeżeli 때문에 pojadę 이 tam i będę 삼세네 miała na 라마리 sobie 빙바라 właśnie ten 가르치고 turkus. 있으면 To 딱 라마 wtedy z pewnością 라마가 wygram 딱 ten 설미배 konkurs piękności 다들 다섯 세기나 i 하지 powiedziała o tym 걔네 Ryczungpie, że jutro jest to przyjęcie, ten jarmark i tam będzie, chodź, pójdziesz ze mną, ty będziesz najlepiej wyglądającym mężczyzną, a ja będę najlepiej wyglądającą kobietą, ale żeby mogła wygrać ten konkurs, proszę daj mi ten turkus,
który kiedyś dostałeś, to 다 wtedy z 분명히 pewnością 유일한 będę 말은 내가 najpiękniejsza 영화 i wygram. 중국이나 그대 인주산에 딱 음악이네 Wtedy nikt 촌동 망보지에 ode 사람 mnie 있어 nie będzie lepiej wyglądał niż ja. Nikt. 알로 인해 다 촌도제가 루인스 근데 인주산에 가장 경고니 해를 유지 필수 유대당 다나 Więc 생기 ci starsi ludzie 강변라네 dali ci 얘기다 ten taki 비룬나라 duży turkus, 유대다 그 pamiętasz? 그림 야번 E, 나와나 쉬도가 Dobrze. 다 가상은 쉬도가 I myślę, że masz też jeszcze 아니 jeden, 가상은 więc, 쉬도사는 다 więc 레중배 갈라나 다 natomiast więc 경고니 spytała go po 피샤비 prostu wprost, żeby 유대는 poprosiła go wprost, 랩하고 żeby dał jej te turkusy. Na co on Ryczunkpa wprost jej 아니 제가 odpowiedział, 그분만의 kobieto, ja już tych 얘기지 turkusów nie mam, ja już je 야 짱구 oddałam. 망보지야 이제 쭉 때로지 랍서 tel라 때네 Przyszli 로마 jacyś 아 żebracy, powiedzieli, 이제 że to im się przyda, więc im dałem. 다 결혼 때문에 Więc 누이는 już za 결혼 późno, 생활 때문에 już nie mam tych 때문에 turkusów, a poza tym nie mam też ochoty 때문에 na 캐셔야 żadne, 되고 na żadne jarmarki, na żadne konkursy 다 이거 되지 piękności, idź sobie sama. 디카레 라잠 Więc księżniczka była bardzo zła. Zrobiła się czerwona, zaczęła krzyczeć. Ty jesteś prawdziwym żebrakiem, to ty jesteś żebrakiem. Jak mogłeś oddać takie skarby? Tej nocy Ryczunkpa pomyślał sobie, chyba czas odejść. Księżniczka cały czas jest nieusatysfakcjonowana, cały czas cierpi i cały czas ta kobieta jest bardzo zachłanna, bardzo przywiązana do takich skarbów, które w gruncie rzeczy niczego nam nie dają, a komuś mogą przynieść realną pomoc. Natomiast księżniczka myślała, kiedy Ryczunkpa tu przybył, sam był żebrakiem. Nie miał co jeść. Ja go nakarmiłam, ja go napiłam, ja dałam mu najlepsze jedzenie, najlepsze ubranie, całą władzę nad tym królestwem, a on się tak odwdzięcza, że oddaje najlepsze turkusy jakimś innym żebrakom. Była bardzo zła. Następnego ranka zazwyczaj księżniczka sama przynosiła mu śniadanie, ale tego ranka wysłała służącego. Ryczunkpa jeszcze medytował. I nawet nie zauważył, że ten sługa przyniósł najgorszą możliwą herbatę, jaka tylko była. Oczywiście księżniczka ubrała się najwspanialej i pojechała na jarmark, a ona nie miała żadnego turkusa na sobie, nic, po prostu nie wygrała tego i była bardzo zła z tego powodu. Dała mu w końcu najgorsze jedzenie, najgorszą herbatę i w końcu karciła go przez cały czas po powrocie. Dawała mu jakieś ochłapy, że tylko na ochłapy zasłużył, nie na prawdziwe jedzenie. Więc była bardzo zła i w końcu doszło do tego, że księżniczka miała
miała 구슬 taki kij, 야보였지. dość 구야 mocny 랑을 kij. 원하다 이게 Ryczung, 투구 말했삼 Ryczungpa 똑바로 nie 랑롱 był jakby takim, em, 랑 투야며 제고서 당번에 거라 więc 비자 잡샤다 księżniczka 비자 pomyślała, że 킹킹 ja go tak zbiję, że nawet nie 비자 wstanie, 킹킹 więc zaczęła go 콜 bić 투르기 czy 되게 추가로 주니까 제고 tym kijem, 파티야 czy też 시스템 pałką, 저번에 także 가오는 진짜 그래 그런 miał, 주에 거라 그지 jakże 이 먼저 porwała 빼라는 jego w tym wszystkim, 좀 porwała 야부치네 jego 근데 szatę, że 뼈를 주하고 태세 받을 차 miał 아니 리중바 마라는 pociągnęła go 그 za 찌부지 pasek, 차도 안 될래야 zaczęła, 까지 대마다 że został 대라 nagi, 나한테 가래 추가 zaczęła 가래 rzucać na 땅도 niego 땅으로 지가 리중비 jakieś 꿀이야 봐 또시 에너지 piwo, 누구한테 다 쉬도 봐 naczynia z jedzeniem, 킹망고 jakiś 쉬를 brud, jakieś 킹망고 쉬도만 지지 odpadki 쉬지다 jedzenia i 교과하거라 tak 등록이 dalej. 되는 Po 교과하거라 prostu 등록 좀 되네 e, 에너지 리중비 꿀이야 배 mm, 멋있게 킹네 봐 ten jej kij w końcu 탐불이 jakby 자죠 się złamał na ciele. 네, 딸 리중비 꿀이야 Ryczungpa 네네 miał 장 rany 디딩 na 양보로 plecach. 가나스는 창기하면 너무 처음 알아봐 상하게 Ale Ryczungpa 상하게 pamiętał, że 던질래 jeżeli 랑게 창기하면 말아 창기하면 oddam jej, 전화도 albo 랑게 jeżeli, 성질래 라마 to 창기하면 nie mogę się 라마 zezłościć. Jeżeli się 창성 zezłoszczę, to 라마 złamię 창 너무 swoje 처음 알아 Samaja. 드레이드 사다 된 채널 탐증님 그래 Kiedy kiedy 가상고만 jogin ma 되네 partnerkę, to 라마 nie może się na nią zezłościć. 지진게 가나불을 만들었어 송송 Takie zobowiązanie 만들어 Samaja, 지진게 więc, 티모티게 교란라 więc 깡발라 Ryczungpa 소셔래 robił 송송 wszystko, żeby 따뜻한데 nie wpaść w 늘어있는 거 złość, 땀땀해 żeby się 그래 nie zezłościć, 그 ale 가수에 pomyślał, to już koniec, to 구속이 już czas 나사다 쌤게 odejść. 나사다 딱 가수에 Całe 좀 ciało go 교화 좀 bolało. 고수를 다 나서 열어 근데 딸 하자면 뒷보다 카튼 라마 지진 Był 근데 bardzo smutny 지도 우도 oczywiście. 싸는 배드 툭다 씨네 Pomyślał 아니 sobie, czas wracać do góru Milerepy. 가수에 공나서 Postanowił 저리 chen 아니 wracać do 콜라치 chen Milerepy. 저리 chen 유산은 아니 Zebrał 하점 하점지 swoje te 상금 rzeczy, 나라로 근데 szaty i odszedł. 착삼이야지 힌두스탄에 딱 민주는 I 게 wtedy 와요 dopiero księżniczka pomyślała, faktycznie ten jogin chyba do niczego nie jest faktycznie przywiązany. Zabrała mu nawet taką księgę z naukami i zabrała, bo pomyślała sobie, na pewno on do tego jest przywiązany. Na pewno sprawię mu ból, jak mu zabiorę tą księgę i zatrzymam, na co on się nie przejął. Powiedział, zatrzymaj to sobie, nie ma problemu. I odszedł. Dopiero wtedy, kiedy odszedł, to zorientowała się, co zrobiła, jak źle postąpiła i zaczęła go prosić, o proszę nie odchodź, popełniłam błąd i tak dalej, ale Ryczungpa już nie słuchał. Ona zaczęła za nim biec, w końcu doszli do rzeki i Ryczungpa dzięki swoim cudownym mocom był w stanie bardzo szybko przeskoczyć na drugą stronę rzeki. A ona tego nie potrafiła, została po drugiej stronie i nie była w stanie już dalej podążać za nim. 레고에디 에는 주문지지 레고에디 주문지지 추강파딩 에는 공기 커규저와 대 교환은 시체는 Natomiast Ryczungpa jakby po prostu cudownie rozpostarł swoje szaty i na tych szatach jakby przefrunął nad rzeką. I wtedy powiedział, Ryczungpa powiedział, bardzo źle mnie potraktowałaś i ja już do ciebie nie wrócę. Na co ona stwierdziła, że to już nie ma wyjścia, nie mogła dalej za nim iść, więc odwróciła się i wróciła do domu. Dopiero po jakimś czasie wróciła do Ryczungpy, wyznała mu wszystkie winy, postanowiła, że prosiła go o wybaczenie i ostatecznie to się dobrze skończyło, ale w tym momencie Ryczungpa po prostu uciekł od niej.
딱 Rechungpa miał 때문에 też lama jakby jizung takiego dudili ane asystenta, jizang shangpo który z nim chiyonga był i megaga on Rechungpa tak megagaya szybko shangpo chiyonga szedł do megaga Milarypy, że ten ta asystent ine nie był w nima stanie kili jakby ya za nim kolga nadążyć kolbegi i gyub przyszedł dopiero loma po kilku kya gyubda tygodniach. tinte mangpo kisho sungche ane loma reba tinte mangpo chi kera nandwa ane loma reba tisu nyamdo rizhungba Mówi się, że nyumzhung nisho nyamdo kiedy przyszedł rizhungbi Rechungpa, dotarł do Milarypy, to lama przez jizung 15 kingi dni nie jagwa mógł się z nim zobaczyć, ane dingi mada lama jizung nie był karma dopuszczony rishang do ko Milarypy dumsho przez ki kingo 15 dni, aż w shinche końcu Milarypa ane kingo shinche rizhungba przywitał lama kuya yin Rechungpę sungche ko dumsho kingo i shinche zaprosił go na Abhishekę tene di tonsele Chakrasamvary. mende Do tej mende tiki Abhiszeki tine ya kasa wykonano całą temple mandalę nze Chakrasamvary, a pośrodku tej mandali był turkus, który Rechungpa ofiarował temu żebrakowi, ten duży turkus. Kiedy Rechungpa zobaczył ten turkus w pośrodku mandali, to zaczął się aż trząść ze strachu i z oddania okazało się, że ten żebrak był emanacją Milarypy. I dzięki temu w tej całej sytuacji Rechungpa faktycznie stracił całe przywiązanie do samsary. Tak jakby to wszystko jakby się kompletnie w tym momencie wyczerpało. Milarypa powiedział mu, jesteś moim pierwszym uczniem, wszystko jedno co się stanie, zawsze będziesz moim uczniem. Ty też podróżowałeś w to i z powrotem i zawsze wracałeś do mnie. Ale najważniejsze jest to, że masz wiele współczucia i że masz wiele oddania dla swojego guru. I dlatego mamy ze sobą tak silną więź. Zaśpiewał pieśń, w której Rechungpa również jakby wyznał swoje błędy przed guru i przed wszystkimi braćmi i siostrami w Dharmie, którzy byli tam zgromadzeni. Milarypa wtedy powiedział, że uchybienia poczynione przez ludzi, którzy praktykują albo którzy w Dharmie są najgorsze. I że to dotyczy właśnie takich ludzi jak ty, Milarypa powiedział, na co właśnie Rechungpa jakby złożył to, zrobił to wyznanie i ta cała historia jakby pokazuje, jak właśnie co się dzieje, kiedy nie robimy tego, co guru nam nakazuje. Teraz przejdźmy do kolejnej części tej strofy, w której mówi się o tym, co robić, kiedy nie jesteśmy w stanie wypełniać jakby woli naszego guru. Mówi się, że nawet praktykowanie dharmy, nawet utrzymywanie naszych ślubowań samaya jest czasami zbyt trudne, że nawet tego nie jesteśmy w stanie zrobić bardzo często, więc co wtedy? Więc kiedy otrzymujemy jakieś takie zadanie, którego nie jesteśmy w stanie zrobić, to co robić? Jetsun Kappa w swoim komentarzu do 50 stron o guru mówił tak. Czy mamy robić wszystko, co guru nam każe? Jeżeli to dotyczy dharmy czy praktyki dharmy, to jak najbardziej powinniśmy robić co w naszej mocy, aby wypełnić zobowiązania i to, co zobowiązaliśmy się zrobić.
Natomiast w innym przypadku, jeżeli nie jesteśmy w stanie wypełnić poleceń guru i to nie są tak jakby darmiczne zadania, to powinniśmy wytłumaczyć naszemu guru, dlaczego po prostu usprawiedliwić się, wytłumaczyć, dlaczego nie jesteśmy w stanie tego wykonać. I jeżeli to nie są, problemem jest to, jeżeli nie będziemy robić to w takim zgodnie z dharmą. Natomiast jeżeli po prostu z szacunkiem i taktownie wytłumaczymy, o co chodzi, dlaczego nie możemy dotrzymać swojego zobowiązania, to nie powinno być problemu. Jeżeli guru daje nam jakąś praktykę typu ślubowania, samaja, jakąś praktykę, i nie ma. Jeżeli staramy się jak możemy i nie możemy tego. Jeżeli staramy się jak możemy, a nie możemy tego zrobić, to nie powinno być problemu. Gorzej, jeżeli nie staramy się i nie próbujemy. Jest taka historia, pamiętacie, Naco Lotsała, w historii Atishi, Naco Lotsała, który zaprosił Atisię do Tybetu, obiecał opatowi Wickramashlili, że Atisha wróci do Tybetu po 3 latach. Ale kiedy minęły 3 lata, w Nepalu wybuchła wojna. I w związku z tym oni nie byli w stanie jakby przedostać się przez Nepal z powrotem do Indii, że Atisha po prostu nie mógł wrócić. I ten Naco Lotsała był bardzo przerażony tym, że nie może dotrzymać przysięgi złożonej opatowi Wickramashlili, ale Atisha go uspokajał. To nie twoja wina, przecież to nie twoja wina. Ty się starałeś, ty obiecałeś, dotarliśmy do granicy z Nepalem i to wszystko dalej nie możemy już iść, więc nic za to nie poradzisz, to nie twoja wina. Inna sprawa jest taka, że bardzo często dzisiaj spotykamy takich fałszywych guru, którzy dają nam dają uczniom bardzo wiele różnych nakazów, rozkazują robić to albo tamto, każą im pracować, straszą ich, że jeżeli tego nie zrobią, to ich samaja zostaną złamane i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo wielki problem. Tego rodzaju zachowanie takich fałszywych guru niszczy nauki. To jest bardzo jasne, prawda? I to jest bardzo złe. Więc co wtedy? Jeżeli guru mówi się, że mamy robić to, co guru nam każe, ale tutaj chodzi o prawdziwych guru, o guru, którzy mają wszystkie kwalifikacje do bycia guru. Jeżeli ktoś takich kwalifikacji nie ma, to niewypełnianie jego poleceń nie zobowiązuje nas do niczego, nie jest jakimś wielkim problemem. Żeby wykonywać wszystkie nakazy guru, to musi być prawdziwy guru. Inna sprawa, o której trzeba tutaj pamiętać, jest to, że kiedy pomyślimy o historii Vajrayany, o historię życia różnych mistrzów przeszłości, to czasami ci Mahasiddhowie angażowali się w takie tak zwane jogiczną dyscyplinę, czy to się nazywa takie działanie zwycięskie pod każdym względem, które wymagało od nich picia alkoholu, angażowania się w aktywności seksualne, a nawet czasami zabijania innych istot. Na przykład, dałem przykład takiej historii, kiedy matka Dagmema, czy żona Marpy, wysłała Milarepę na nauki do Lamy Nokpy, to pewnego dnia Lama Nokpa powiedział do Milarepy: dzisiejszego ranka pewna grupa zbójców napadła na moich mnichów i ich pobiła i zabrała im jakieś rzeczy. Musisz ich ukarać, więc
sprawać na nich burzę gradową. Milarepa zrobił to, a przy okazji okazało się, że ta burza gradowa zniszczyła wiele upraw i zabiła wiele ptaków, wiele gryzoni i tak dalej. Milarepa był bardzo smutny i bardzo zły. Zaczął chodzić po polach i zobaczył te martwe zwierzęta, martwe istoty, zaczął je zbierać, zebrał trochę tych martwych zwierząt w swoje szaty, wrócił do Lamy Nokpy i powiedział do niego: co to jest? Ja tu przybyłem po darmę, a ty sprawiłeś, że zabiłem wiele istot i odrodzę się w piekle. Jeszcze szybciej znajdę się w piekle niż kiedykolwiek. Co mam teraz robić? I zaczął płakać. Nama Nokpa zaś powiedział: o, nie martw się. Nama Nokpa wziął te martwe ciała tych zwierząt i ptaków i wrzucił je do ogniska, które było pośrodku tego jego namiotu. Kiedy Nama Nokpa, kiedy tylko jakby dotknęły ciepła tego ogniska, jakby ożyły i wyfrunęły w górę, w niebo. Milarepa wtedy zrozumiał: o, to jest prawdziwy Buddha i jego wiara w Lama Nokpę też powróciła. Więc dziecko Milarepa robił tego rodzaju różne magiczne sztuczki na prośbę Lamy Nokpy czy Marpy. Ale to byli prawdziwie wspaniali lamowie, którzy faktycznie byli w stanie coś zrobić, gdy komuś brakowało wiary, tak? Jakby obudzić wiarę w innych istotach. Byli w stanie przywrócić inne istoty do życia, były w stanie kontrolować cztery żywioły i tak dalej. Więc ani Lama Nokpa, ani Marpa nie byli zwyczajnymi guru, to byli prawdziwi mistrzowie. A Milarepa faktycznie widział w nich Buddów. W ten sposób, kiedy to była sytuacja, w której doskonałych mistrzów i doskonałych uczniów. My nie mamy takich zdolności. My nie mamy takich możliwości. My nie mamy takich cudownych mocy. Jeżeli zrobimy coś takiego, zrobilibyśmy coś takiego na prośbę Lamy, który nie jest wykwalifikowaną lamą, to fakt naprawdę to wtedy ludzie naprawdę mogliby stracić wiarę. Całkowicie wiarę i faktycznie odrodzić się w niższych światach. Jest takie przysłowie tybetańskie: nie próbuj skakać jak lew, kiedy jesteś lisem. Więc jeżeli guru daje nam polecenie, które jest związane z dharmą, z naszą praktyką, to powinniśmy robić wszystko, co możemy, aby wypełniać te instrukcje. Natomiast jeżeli jego prośba nie dotyczy dharmy, jest mniej, więc jakby ryzyko jest dużo mniejsze, jeżeli tego nie zrobimy. Musimy o tym pamiętać. Wszystko jedno. Tak jak Marpa traktował Milarepę, to wszyscy, którzy na to patrzyli, czuli się źle z tym. To wyglądało bardzo źle bez względu na to, kto na to patrzył. Dopiero po jakimś czasie, kiedy się okazało, że to cały wysiłek Marpy i cały wysiłek Milarepy przyniósł takie wspaniałe owoce i że Milarepa był w stanie urzeczywistnić, osiągnąć wielkie urzeczywistnienie, to dopiero wtedy się okazało, że to miało
jakiś sens, tak? Że Rafia. takie traktowanie Milarepy miało Ina? jakiś sens. W owym czasie i wtedy faktycznie, i oczywiście w którymś momencie cała wiara, nawet jeżeli Milarepa tracił jakąś wiarę w Marpę, to po chwili ona wracała. Marpa był w stanie przywrócić tą wiarę w Milarepie bardzo szybko. Jeżeli jest lama, który nie jest w stanie przywrócić wiary w uczniach po takim wyczynie, to będzie to jeszcze to sytuacja stanie się bardzo zła dla nich obojga. Więc jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie sytuacja jest zła, gdzie jesteśmy traktykowani dość źle i po jakim i z czasem jest coraz gorzej i gorzej, to powinniśmy wyjść z tej sytuacji. Inaczej zapętlimy, utkniemy w niej i to nie będzie dobre ani dla nas, ani dla lamy. Natomiast jeżeli z czasem widzimy pożytki płynące z tej sytuacji, to powinniśmy je przyjąć i kontynuować. Lamowie bardzo ważne jest, aby lama miał współczucie dla swoich uczniów, aby miał najlepsze intencje wobec nich, aby troszczył się o nich najlepiej jak potrafi. Problemem jest że w dzisiejszych czasach bardzo często pojawiają się ludzie, którzy chcą oszukiwać innych, którzy wykorzystują ich, i to jest bardzo niebezpieczne. Ja jestem waszym guru, ja wiem lepiej, ja jestem waszym lamą. Mówią im tego rodzaju rzeczy. Lama też ma samaja. Lama też ma zobowiązania, lama też ma ślubowania. W zasadzie to lama ma jeszcze na lamie ciąży jeszcze większa odpowiedzialność, jeszcze większe samaja niż na uczniu. To guru musi mieć odpowiednie kwalifikacje. Uczeń może mieć bo może być początkującym, tak? Może mieć początkujące, podstawowe kwalifikacje, ale nie może być odwrotnie. Na guru ciąży bardzo duża odpowiedzialność. Tak jak mówi się w tym tekście. I złamanie Samaja mogą złamać uczniowie i Samaja mogą złamać nauczyciele, dlatego trzeba być bardzo uważnym. Obie strony muszą być bardzo uważne. Jeżeli mamy jakąś wątpliwość, jeżeli guru daje nam takie polecenia, jak Marpa dawał Milarepie, to co mamy robić? Chyba nie musimy się o to martwić. Dlaczego? Dlatego, że taki czas już jest, te czasy już minęły. Nawet sam Marpa mówił Milarepie, nie rób tego, co ja robiłem tobie, albo co Tilopa robił Naropie. Uczniowie w przyszłości nie będą tego potrzebować. W przyszłości nie możemy traktować, w naszej linii nie możemy traktować uczniów w ten sposób. To już koniec, to na nas się skończyło, że tak powiem. No bo ktoś może czytać te historie o Tilopy i Naropy, czy Marpy i Milarepy i może się trochę bać, że a co będzie, jeżeli mnie to dotyczy. Nie, te czasy się skończyły, to się już nie powtórzy, już nikt nie będzie tak traktował uczniów. Był na przykład jakiś czas temu taki lama w Amdo, który się nazywał Laciendrog Misiak Jajesie i on miał ucznia, który się nazywał Drom. Ten uczeń Drom zabił 25 osób swoimi czarami. Był bardzo znany. Wiele ludzi składało mu różne dary i szanowało go, bo widziało w nim człowieka o wielkich mocach, ale on się w którymś momencie poczuł bardzo źle z tym, co zrobił i wraz ze swoją żoną i z 30 innymi osobami, swoimi podwładnymi, że tak powiem,
przybył do Leciena Drogmi i poprosił o nauki. Lecien Drogmi wiedział, że to jest wielki magik, który zabił wiele osób, więc prosił go o złoto. Za każdą naukę masz mi zapłacić, za każdą sesję masz mi zapłacić złotem. I w ten sposób po 4 sesjach już złoto się skończyło. W końcu i Lecien mu mówił, nie ma, skończyło się złoto, więc skończyła się darma. W końcu Drogmi musiał kupować złoto od żony lamy, żeby móc zapłacić za kolejne sesje nauk darmy. Ostatecznie żona tego Droma, tego właśnie magika, ucznia, zmarła i wtedy Drom był w stanie oddać lamie wszystkie jej klejnoty, całą jej biżuterię. I w ten sposób był w stanie służyć swojemu lamie przez 8 lat. Po 8 latach Drom poprosił Leciena Drogmi, skoro mam teraz wrócić do domu, to proszę pożycz mi 3 konie, żebym mógł wrócić do swojej ojczyzny, inaczej jak się tam dostanę? Lecień Drogmi natomiast odpowiedział mu, to nie jest dobre, to nie jest odpowiednie, nie przystaje guru robić takich darów uczniowi, więc nie mogę ci dać żadnych koni. Drom prosił go, ale ja mam tyle tekstów, tyle wspaniałej darmy od ciebie dostałem, to jak mam ją przewieźć do domu? Potrzebuję tylko 3 konie. Jak mam przewieźć te wszystkie księgi do swojej ojczyzny? No to nie, a na co Lecień Drogmi powiedział, nic na to powiedział, nic na to nie poradzę, nie dam ci koni. Ale ci ludzie, którzy otaczali Droma, bardzo się zdenerwowali z tego powodu, byli bardzo rozczarowani, pomyśleli sobie, co to za lama, teraz kiedy tyle czasu mu służyliśmy, a teraz kiedy chcemy wrócić do domu, on nie może nam pomóc, w ten sposób będziemy taki wielki człowiek jak ty będzie pieszo szedł przez tak dużą połeć Tybetu, to jest bardzo niefajne. Kiedy dotarli gdzieś tam po drodze zatrzymali się w jednej miejscowości, to tam ludzie usłyszeli, że to jest lama, uczeń takiego wielkiego mistrza. Poprosili go o nauki i wtedy Drom złamał swoje samaja i udzielił im pewnych nauk, które powinny być utrzymywane w tajemnicy. I wtedy zaczęła mu płynąć krew z nosa i zrobił się chory. Zachorował. I następnego raka jakby miał takie objawienie, zobaczył, mój guru jest Vajradarą, to on nie chciał mnie zranić, on nie chciał mnie upokorzyć, on po prostu chciał oczyścić moją karmę. Teraz umrę, nie ma już dla mnie ratunku, teraz umrę, ale myślę, że kiedy to się stanie, to on poprowadzi, to on pomoże mi w Bardo. I powiedział o tym wszystkim tym swoim uczniom, tym swoim podwładnym, powiedział, kiedy teraz tu umrę, zabierzcie moje prochy, moje szczątki do lamy i poproście go o nauki, poproście go o instrukcje. Z pewnością i ci podwładni faktycznie tak zrobili. Drom został skremowany. Po skremowaniu pojawiło się wiele deszcz kwiatów i inne cudowne znaki. I ci jego podwładni uczniowie zebrali te jego szczątki z paleniska, zapakowali i wrócili do Leciena Drogmi.
Lagmi robił wtedy tormy, w tym momencie tormy i usłyszał jakby, że ktoś dmie w kochę. I wtedy zobaczył, że przybywają ludzie ze szczątkami jego ucznia. Lecień Drogmy wziął te szczątki tego ucznia i pomyślał: o synu, wróciłeś do swojego ojca, i zaczął płakać. Mój guru mój guru powiedział mi, że musisz sprawdzać naczynie ucznia, zanim dasz mu nauki. Chyba byłem zbyt surowy wobec tego ucznia. Zbyt surowo go potraktowałem. Byłem zbyt i wtedy powiedział: wy zaś podwładni jego uczniowie teraz możecie poprosić o jakiekolwiek nauki chcecie, ale oni już nie chcieli prawie żadnych nauk od niego. Więc Lecień Drogmy naprawdę poczuł się bardzo, bardzo źle z tym, bardzo żałował tego, że tak surowo potraktował tego ucznia. W dzisiejszych czasach praktycznie nie ma. Dzisiaj mamy czas degeneracji, a mało tego, nauki Buddy rozpowszechniły się, wyszły jakby poza Tybet, są dostępne, nauki Vajrayany są teraz dostępne w wielu miejscach na świecie, gdzie panuje inna kultura, inne zwyczaje. Bardzo trudno byłoby jakby wprowadzać tak surowe ograniczenia, czy tak surowe traktowanie w różnych kulturach, gdzie ono może być opacznie zrozumiane, więc naprawdę nie powinniśmy tego robić. Poza tym, musimy pamiętać, że za czasów Tilapy i Naropy, Marpy i Milarepy nasi praojcowie praktykowali głównie Vajrayanę, gdzie utrzymywali tylko i wyłącznie Samaya Vajrayany pomiędzy uczniem i nauczycielem. Natomiast później, od czasów Gampopy, nasza linia jest wymieszana. Vajrayana miesza się z Mahajaną, czyli z tradycją Kadampy. Czyli to, co my teraz praktykujemy, czego teraz nauczamy, to jest połączona tradycja Sukh i Tant. Wobec czego to już jest też zupełnie inna linia i zupełnie inny sposób nauczania. Oczywiście, kiedy guru ma odpowiednie właściwości i odpowiednie cudowne moce i jest w stanie pokazać te moce uczniowi, zademonstrować te moce uczniowi, to oczywiście to taki uczeń bardzo chętnie i bez problemu podąży za takim nauczycielem. Natomiast jeżeli nie jesteśmy w stanie zademonstrować takich cudownych mocy, to nie możemy oczekiwać całkowitego, 100% posłuszeństwa od uczniów. Gdy chodzi o dharmy, o praktykowanie dharmy, to robimy wszystko, co możemy, aby wypełniać po instrukcje guru. Natomiast jeżeli widzimy, że guru nie ma takich właściwości, nie wzbudza w nas takiego zaufania, nie mamy takiego poczucia, że to jest faktycznie jakaś wyjątkowa osoba, to też nie ma sensu udawać przed nim udawajemy, że słuchamy, a potem nie wykonujemy jego poleceń. To jest bardzo złe, to jest bardzo złe i dla nas, i dla tego lamy. Vajrayana jest taką ścieżką, która często porównuje się, że jak jesteś uczniem, jesteś na ścieżce Vajrayany, to jest tak, jakbyś był wężem w takiej metalowej rurze. Albo wyjdziesz do góry ku niebu, albo w dół ku piekłu. Nie ma innego wyjścia. Jest tylko jedna albo druga strona, możesz pójść tylko w dół i w górę.
I kiedy 상하 취지가 bardzo często tantry mówią, że nie, powinniśmy pewne rzeczy w Vajrayani utrzymywać w tajemnicy, szczególnie to, kto jest naszym guru, kto jest, czy co jest imię naszego idama, imię naszego guru, czy różne inne elementy naszej praktyki powinniśmy trzymać w tajemnicy i to jest bardzo ważne. Buddha i wielu innych uczonych praktykujących Vajrayany bardzo często to powtarzało, że Vajrayana jest tajemna i pewne elementy Vajrayany trzeba traktować, utrzymywać w tajemnicy. To jest zachowywać je dla siebie. To nie są nauki dla wszystkich. To nie są nauki, które wszyscy są w stanie zrozumieć. To nie są nauki, które wszyscy są w stanie zaakceptować, więc powinniśmy być bardzo uważni w tym, jak o nich opowiadamy, co o nich mówimy. Więc kiedy mówimy teraz o podążaniu za guru i o tym, że nauki mówią, że trzeba poświęcić, oddać wszystko guru, albo że powinniśmy wykonywać wszystko, co guru nam każe, to musimy pamiętać, czy ja jestem na tym poziomie, aby móc to zrobić? Czy ja jestem na tym poziomie, aby móc faktycznie w ten sposób praktykować Vajrayany? Jeżeli nie czujecie się, że jesteście na tym poziomie, to nie wchodzicie w to. Podobnie. Nawet dzisiaj wokół nas żyje bardzo wiele prawdziwych guru Vajrayany, którzy mają wszystkie właściwości guru Vajrayany i możemy za nimi w ten sposób podążać, ale musimy też być szczerzy wobec siebie, czy jesteśmy w stanie autentycznie to zrobić. Myślę, że na tym skończymy. Myślę, że mamy jeszcze kilka sesji przed sobą. Nie wiem, czy skończymy ten tekst tej wiosny. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak się stanie, że skończymy i w przyszłości chciałbym przejść do tekstu Ocean Samaya. Tak by było najlepiej. Tak czy inaczej na dzisiaj dziękuję.